tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak ti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarso at ilangit kandaga. Mamatak na kiniso Kristo bugbugto nga naknakat apo tayo. At imaot ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa ti krus na taykat na itanem. Imulog ti andag itinatay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa jay nga may mangukum kadagiti sibiyag ken kadagiti natay. Mamatak met ti Espiritu Santo. Patsek met ti Santa Iglesia Katolika. Ti pinagriringanod dagiti sa santos. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Kay dantumet panagungar ti bagi ken biyag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo. Dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnaka mo tidagakas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ito'y ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, manuguti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya man apo may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya man apo may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya man apo may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ninton oras ti papatay mi. Gloria et Ama ken Tanak ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na, kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. Dikiti misteryon panunutan, dikiti misteryo analadingit. Kuto mo na agtutuok na Jesus sa minuyungan ti Hitsimani. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ito'y ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamkit idakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol. Itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol.
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kiti amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama, kenta Anak, kenta Espiritu Santo. Kas idi po nga nay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. Iti may O kaduan na Jesus ko, pakawanan na iti basbasol mi, Ispalan na kam ti apoy sa di inferno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Iti may kaduan na ladingit a misteryo. Masaplit-saplit na po, Jesus, iti munmun nga singit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumati na kem mo diti dagakas sa dilangit. Itden kadakantal daw ito iti kanan mit patinayon ngal daw. Pakawanan ti basol mga kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka nakamkatami nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat kinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat kinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan metibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. As di po nga na ikastanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam na kiti basbasol mi, ispanan na kam tapoy sa infierno.
Iturong mo amin nakarawat sa dilangit nang nangron at makasapul unay iti kaasim. Iti may katlo na ladingit na misteryo. Mabalangatan na po Jesus kadagiti naturumamis asisiit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dongteng kumatipagariam, matumpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw, ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot isulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Gloria et Ama, kanta na kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan nagkibasbasol mi, ispala na kami apoy sa di inferno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangron na ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kapataan na ladingit ti misteryo baklay na po Jesus tinggat dagsa na krus ngagturong ti bantay Kalbaryo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanam ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakam katam nga dakas. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasin na kami ama nagbasol, itaken tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin ang babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol,
itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay kas tanto may tagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kang tapoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kalima ken maudi nga ladingit ta misteryo da dinadawal apan nakailan sa ken ipapatay na po Jesus, iti kayo a krus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmat pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umano, ti sulisog isalakan na kamkat ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama, kanta anak, kanta Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno, iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay iti kaasim. Salve Verena, inati kaasi, biyag samit ken inanamami, salve si kati kararagan mi, da kami nga napagtalaw ang anak ni Eva. Agpakpakaasi kang nga sumasanak, ngagsangsangit iti daga pagloloan. Ala ko makatalek mi, talimukad kadakam tamatam, ama ng asi. Katintun malpas sa tiya pa magtalaw, ipakitan to kadakam na Jesus, abindito nga bunga ti tiyan mo. O manang asi, o manakem, o nasamit a Virgen Santa Maria, kakaasi na kami Santa ngayon natin Diyos. Tapno may kari kami kadagin kari ni Apo mo Heso Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay kan panagungar ti bugbog nga anak mo. Ingun udan da kami kadagiti buntunatag na nayon apanakay salakan. Ipay mo kad o Apo, sa babayan ti panang panpanunot mi kadagiti misteryo na santuan unay a rosaryo na Virgen Santa Maria. Tuladan mi tilinaonda, ket magunod mi ting karida, gapumatlaeng ken Kristo nga po mi. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ken amin nasakiti nake ni Jesus ti suruten tay amin na may maysa ragsaken kapya pagyamanan tiyama, tiyayat kenimbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat, ilagip tayo ni San Juan Vianney, iso ti patron dagiti papadi ng runa dagiti Cora Paruko, nagserserbi ijay Ars, ijay Francia. Kagapotikin na santo na panagkarkararag na nagbalbaliw day ta lugar nagdengeg kadagiti basbasol nangon pesar dawaton tayo ti
panangibabaot na, tasapay ko mata masurutan tayo, mati sumurot kini Apo Isos, tinasimple apa nagbiag, tinapakumbaba a puso. Tapno may karitay ang makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigon tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Natay amin ko na tayo, agkon pesarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpakpakaasiak ken Santa Maria ng agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos, kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumararag tayo. Man nakabalin kan mananga si a Diyos, inaramid mo ani San Juan Vianney, na idumdum matirigtan na ti panangaywan na kadagiti kararwa, ipaay mo kadi, tababaan ti pagpatulad, ken panangibabait na, malukod kami kadagiti kakabsat mi nga agayat ken Kristo, ken pada kam to ang makaragpat ti agnanayon a gloria, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw, iti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsauti Apo kanyak, kinunana, tao, isaad kang agbantay iti bagilyan dagiti Israelita. Ipakaamom kadakwada dagiti amin nga imbala agkuken ka. No ipakaamok amatay ti maysa managdakdakes a tao, ket di mo balaagan wenno pagsardingen nga agaramid iti dakes, tapno agbiag, matay to asibabasol, ket sungbatam to kanyak ti papatay na. Ngem no balaagam ti managdakdakes, ket saan nang isardeng ti aramid na, wenno paglikudan ti kinadakes na, matay to asibabasol, ngem maispalto ti biag mo. No agaramid iti dakes ti pudnunay analinteg a tao, ket ikabil ko iti napegad a kasasaad, matay no di mo balaagan. Matay, gapu ka dagiti basol na, ket jakton lagipen, dagiti amin, dagiti naimbag ng aramid na. Sungbatam to kanyak ti ipapatay na. No balaagam ti naimbag a tao, tapno saan ng agbasol, ket ipangag na ka, ket saan ng agbasol. Agbiag to, ket maispalto, met ti biag na. Ti sao ti Apo. Inkay iti entero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin a nasyon. Idaydayaw yu, da kayo amin at tao. Tanabileg ti agbalbali yung ayat na kadatayo, ket agnanayon ti kinapudno ti Apo. Addaken ka dagiti saua makaited tiag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti saua makaited tiag nanayo na biyag. Ti Apo adda kumakada kayo.
Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Sinursur ni Jesus dagiti amin nga ilili ken barbaryo. Nangisuro iti uneg dagiti sinagugada. In kasabana tinaimbag adamag iti pagarian ken pinaimbag na dagiti tattao kadagiti amin akita ti sakit ken sagsagabaen. Simken ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao idi makita na ida amubutbuteng ken nakakaasi. Kasdala karnero nga awan mang pastor kadakwada. Adu ti anyan ngem basit ti agani kinuna ni Jesus kadagiti adalan na agdawat kayo nga rod iti akin kukwa ti maani tapno mangibaon kadagiti agani. Inayaban ni Jesus dagiti 12 ket 2 nga adalan na inikkan na ida ti pannakabali na mangpaksyat kadagiti dakes nga espiritu ken mangpaimbag kadagiti agsagsagaba iti amin akita ti sakit ken an-annayen. Ti ebanghelyo ti Apo. At aldaw, dahito ti aldaw nga pannakatay ni San Juan Vianney, ti Historiana, ti biyag na, nagbalin nga confessor, gapota 16 hours, 24 hours kung mga 16 hours, mangun confessor, dinaydayo da, nagado tinapan nagkon-confessor kanya na ta, nalaing nga mangonfessor. Kunukit kitaan tayo di biyag na ka, haan nga nala sirib iti academics ngam na isangsangayan at alugading tinted ti Diyos king kuana di kinasanto na kinamanagkararag na kinasimple na iso dati kunan na nga inlimod na kadagiti mamasirib sa bali di jay grasya nga naitid kanya na kabailan na ti agtugaw ti confession amoy ti papadila ti makaawat no kasano ti rigat ti mangonpisar sa bali ti bannog ken riga na talagang day di father post ni apo post nga muyo amador post tinaanos panadandanunan dagiti mamadri ti Santa Lucia kadagiti nga anos nga mangun konfesar narigat ti nadagsen ti mangun pisar ado ti temptation na mo iso nga dagiti daduma ka may sa oras kun ada handa nga serkanta hindi kamo no nya ti riga na gamin dagiti basol dagiti tattao nangorona na ti umay ag konfesar ka daytay marites ang mga di basol na ibagbaga na gatay basol ti kaaruba na ay nakasulsulit oray no idirect mo nga mapan di basol na laag iremedyo na kasi nadagsen ti mangonfesar ngam ni San Juan Vianney imagine di nga anos na 16 hours nga mangonfesar sa bali di nga talugading narigat ti mangonfesar kanyami ka namayat nga madalimit na no kun daduma ka naidumduma nga talugading one kada ito may mo iti panang konfesar ka lako man ni San Juan Vianney nagbalin nga iso ti asset na panangagas no magasan ti na espiriton nga panagbiag tayo sumurot mo ti physical iso nga nagkonfesar ka madalusan ta kararwam lumag-an amin ngumhang kapadasan ta ngagkonfesar dumagsen amin naging gana nga na saksakit tinagam tinagyan di tabiyag mo kita ta di ka sakit ka nga talaga ta ang garod nga nadalos di ka unggan no daytay ti riinam ka makiririri makitintinang si agimulmula sakit tinaka ma-insecure amo kumpisar dagita nga tila adalabasit kay isot imulmulam ta panunot mo kada pos or no nga nya nga rod ti papanan na nga rod no di ka ag sakit iso nga nakapatpateg daytoy ni San Juan Vianney nga talugading narigat nga tuladen datoy narigat ngam anya tinagpintas nga kuana ni San Juan Vianney iso di jay nagbalbaliw di jay parokya nga nagyanan na di hours gaputi kina simple ti panagbiag na kina nalaing nagkonfesar kina nagkararag nagkarkararag ni San Juan Vianney iso ti patron dagiti papadi kararagan nyo dagiti papadi nangrona dagiti kura paroko ado ti marigrigatan ado dagitay ado ti sulisog ti biag ti padihan laga dagita babae kada lalakihan ado nagdata dagitay amin nga sulisog maited iti padi tapno dadaelen ti demonyo ti padi nga masapol nga ikararagan nyo iso nga da kayo nga makaawat da kayo nga managkararag iramraman nyo akanayon dagiti papadi tanarigat dawaten tayo mati panangibaba at ni San Juan Vianney
Tama pa'y kumata dagiti papadi, maiwanan da dagiti parparokya, maiwanan da dagiti tattao, babaan ti napudno akararag, napudno panagserbi. Adumot dagiti masaksakit, kararagan nyo, dagiti masaksakit nga papadi ta adu, ti maririribok kada kami, masakit kada amin aglalaok, nga masapul ti naunag akararag, masapul ti napudno akararag. Madali ka pa sa prasadya. Madali ka pa sa prasadya. Idatung mi tuy puspusumi sikapu bagnos ken kamang mi idatun mi daytoy ayat mi. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin a Dios tinasantuan nga Eucharistia, tanda ti pannakabalin mo, iroknoy mi daytoy a sakripisyo a pagdaydayaw mi kadagiti sa santos mo. Ipaay mo kadi, tamapataod kada kami ti bunga ti pannakaisalakan, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na may karigat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Taaramidam ati iglesyam ibunga na adi agresat ti baro a pakakitaan ti kinasingpet. Babaen ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo. Kiti paay mo tinalawag a paneknek ti ayat mo kada kami. Kastapay a babaen tinaisang sangayan a pagpatulad da. Maawis kami nga agbiag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Ket babaen ti makaayayo ken kaapan nang ibabait da. Ipaay mo ta pannalaknib mo kada kami. Isot gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami amang idaydayaw ken kaket konami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, tay paay mo tay spiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana,
Alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manin ken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipam kada apo ti iglesia manay saknap ti sangalubungan kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagipam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipam pay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mga pagkakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon na biag. Kat makiranod kam to ken naenggasata na Berhen Maria ngay nati Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos nang rona ni San Juan Vianney isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siya kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo dumteng kumati pagarayam matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw itoy ti kanen mi ti patinayon ngal daw pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapukanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbagton to'y kararwat.
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidam kadi, ada kami anataraunan tinasantuan apadaya, tuladan mi akan kanayon ni San Juan Vianney, kat agdaydayaw kam kuma ken kaadi agresat, kat tulungan mi, dagiti amin at tao, babaen tinapaypayso a panagayat, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggana. Ti Apo adda kumakada kayo, bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.